Pa 24 Oktoba kunali nkhondo yoopsa pakati pa anthu aku Zambia ndi Malawi. Ku Mchinji kwa TM Lonyeni mudzi wa Tsumba 2 komanso ku Vubwi kwa Pemba Moyo mudzi wa Chikoka ndi kumene kumachitikira za chipolowezi. Chimene chinachitika unali mmawa pa 24 Oktoba. Bambo Yolo ndi Maphiri aku Malawi anamenyedwa mpaka kuvulazidwa ndi nzika za ku Zambia pamene apita kumunda. Ambiri mukhoza kumadabwa ndi chifukwa chani anthu aku Zambia akumachitira chiwembu anzawo ku Malawi. Before 2020 anthu aku Zambia anali ndi minda kumbali ya Malawi. After 2021 mayiko awiriwa anakumana ndi kuyamba kupanga malire. Atamaliza kulondoza malire onse anayika mapikoni zimene zinachititsa kuti mindayo ikhale mbali ya Malawi. Zimenezi sizinasangalatsa anthu ena ku Zambia amene anayamba kuchitira chiwembu Amalawi onse amene amalima kumindayo. Monga tikudziwa kuna kuti malire a Malawi, Tanzania komanso Mozambiki nosalongosoka kwenikweni. Kuyambira 1967 kudzafika lero malirewa a Mozambiki atha kukhala Malawi komanso a Malawi atha kukhala Mozambiki. Ndiye chimene chinachitika chona kuti kuyambira 2020 apo ma Zambia ndi Malawi anagwirizana kuti akonze malire awo. Onse pamodzi anayika mabikoni kuna kuti malire a Malawi ndi Zambia ndi awa. Ndiye zimene zinachititsa kuti minda imene anthu aku Zambia amalima ku Mchinji kumeneko ikhale mbali ya Malawi, kusonyeza kuti analibenso mphamvu zolima mindayo. Ndiye chimene chikumachitika kuyambira 2021 anthu aku Zambia akumati akaona Malawi akulima minda imeneyo akumapita ndi kumamenya. Anthu aku Mchinji kwa zaka ziwiri zapitazi akhala kumenyedwa, kuvulazidwa komanso kutchedwa nyumba zawo. Pa 24 Oktoba zinachitikanso Malawi anakhapidwa pamene apita kukalima kumunda. Zimenezi zinakwiyitsa anthu a mudzi wa Tsumba 2 mboma la Mchinji. Anatengana chigulu ndi kulowa mu Zambia kukapanga revenge. Atafika kumeneko anamenya anthu angapo komanso kutcha nyumba. Posakhalisa chipwirikiti chinayambika pamene midzi iwiriyi inayamba kumenyana ndipo anthu ambiri anavulala. Mwachidule nkhani imene yavuta kumeneko ndi yolimbirana minda. Kwa zaka ziwiri Mchinji ndi Vubwi akhala kumenyana. Mongokumbutsana pakunena kuti Vubwi ndi boma limene limapezeka ku Zambia, Mchinji ndi boma limene limapezeka ku Malawi, anapanga malire. Anthu aku Tsumba 2 komanso Chikoka village akukhala moyo wakhosi ndi mphaka, koma akuluakulu a boma angokhala chete pamene anthu akusowa mtendere. Tonse tikudziwa kunena kuti Zambia ndi manebazi athu. Chakwera ndi Hichilema akhoza kukhala pansi ndi kukonza zimenezi. Kaya ndi Zikhale Ng'oma pamodzi ndi nzake wa ku Zambia Jacob Mwimbo akhoza kusolva mavuto amenewa within a day. Chifukwa tu zonsezi kumenyana kwa anthu amenewa kukuyambika chifukwa cha anthu amenewa. 2020 Chakwera atangolowa mboma mayiko awiriwa anayamba kukonza malire ndi kuyika mabikoni. Lero anthu okhala kumeneko ayamba kulimbirana minda, koma palibe chimene akuluakulu amenewa akuchita. Why? Izizi zikudabwitsa kwambiri. Anthu aku Zambia akumenya Malawi ponena kuti awalanda minda, koma mabikoni anayika sa Malawi amene anayika ndi Hakainde Hichilema pamodzi ndi Chakwera. Ndiye ngati anthu amene akumenyana ndi chifukwa chani atsogoleri awiri amenewa akulephera kuwaluzanisa anthu amenewa, kutumiza nthumwi kumeneko kundukauza kuna kuti malire ino a Zambia musafike soko, si dziko lanu. Chifukwa this is wrong. Ndiye amene akuyenda kukonza zimenezi ndi akuluakulu atsogoleri komanso nduna za boma. Mwachidule Zikhale Ng'oma walephera kubweretsa chitetezo ndipo akuyenda kutola pansi udindo. Akuluakulu akulekerera bwanji anthu aku Mchinji kumazunzika chonchi? Apolisi nawonso angolowa libolonje, akungokhala ngati magadi a Moses Kumkuyu.
akanda makala akupita nawo kwawo kumakaphikira, akanda chamba mamoto akachiwotche akumapita kukachigulitsa. Ngakhale magalimoto amene akumachititsa hayala penanso kunyamulira matola. Can you imagine galimoto ya polisi kukhala ngati minibus? Zonsezi zikuchitika pansi pa Zikhale ng'oma ngati nduna yona chitetezo cha mdziko. Ndi chifukwa choti kunena kuti akulu amenewa akalamba akuyenera atule pa udindo. Ndakhala ndikufotokoza mbuyo mukunena kuti mdziko muno muli anthu akuwanda amene akusunga mfuti komanso poison ophera anthu. Iwo wasima refugee kwa makadeti apo Kagame. Maumboni tinawo anthu amenewa ali ndi passport aku Rwanda monga mmene tikuonera pa chithunzipo. Ntchito zawo zimene anabwera mdziko muno ndi kuba, kugulitsa katundu wa expire, kuba ndalama za fake, kubwekesa mfuti kwa anthu akuba komanso kupha anthu osalakwa. Tikamanena kuti anthu amene akubwekesa mfuti kwa anthu akuba, it's not a joke. Alan Witika anaombedwa mkamwa ndi mfuti. Kodi mfuti imeneyi nyamata amene uja anaitenga kuti? Mwachisanzo mukapita kuzomba chakumlangali sopita ukachulu TM ambo kuli nyamata kuwanda dzina lake Chitetezo amapanga business yophika mandasi ndi zakudya zosiyanasiyana. Mbali nayi amasunga poison opsa kwambiri amene aphera anthu. Nyamata ameneyo Chitetezo amene nduna kuti amakhala kumlangali sopita ukachulu kulechirwa TM ambo ambiri kumudziwa. It's not a joke. Amanamiza anthu akuzomba kuti iye ndi refugee koma zona zake zona kuti ndikadeti apo Kagame amene sali ndi passport ya ku Rwanda. Guys, inuyo munazona kuti refugee akukhala ndi passport. Munthu uyu amanamiza anthu kuti ndi refugee koma ndi passport ya ku Rwanda. Amapitanso ku Rwanda mwina pa chaka katatu kapena kawiri. Ndakhala ndikuchenjeza bambo Zikhale ng'oma kunena kuti akachita chibwana kumanda ndrama ndikumateteza zigawenga zimenezi, Amalawi adzakwiya ndikuyamba kuthana nawo anthu amenewa mwapaderadera. Chifukwa tu Amalawi akadzalusa ngakhale ndrama za Kagame sizingakwanise kuwapulumutsa iwowa. Sizoona kuti anthu azikhala ndi zigawenga zimene zikusunga poison opsa madera athu. How safe are we? Kumangochi kuli mzimayi wa ku Rwanda dzina lake neni ndi Grace, koma atafika kumeneko anasintha dzina amatchedwa Mama Wonderful. Inuyo kungofika Mamangochi tafunsani kuti ndimafuna Mama Wonderful mumpeza. Amanamizira business, amasunga poison, amalumikizana ndi nduna za Kagame komanso chopsa kwambiri amawesa asilikali ku Rwanda kuchokera ku Cabo Delgado nkumabisa kuno ku Malawi. Kuliyongwe aliko kamulu ndithu ndinafotokoza kale zimenezi. Kiliofas Barajigingwa ali ndi shopu yogulitsa mowa pa Bwandiro. Panopa kuti mupite mukapeza mkazi wake komanso muthandizira ali pomwepo. Kukawale pafupi ndi filling station pali Cloud Kamagaju aliso ndi shopu yake ikulu kwambiri pamene popo. Tiwachenjeza anthu akukawale kunena kuti asamale polowa mu shopu imeneyi. Shopu imeneyi ya Cloud Kamagaju chifukwa munthu uyu amapezeka ndi poison opsa kwambiri ophera anthu. Kulimbi komanso Blantyre ali kwambiri mbiri anthu zigawenga zimenezi sindingakwanise kuzitchula. Ndinakuwuzani kale zachina John Zikifula komanso Innocent Nyandwi. Onsewa ndi zifwamba zapo Kagame zimene zikubisa mdziko muno in the name of Rwandan diaspora. Akuluakulu mukaona Zikhale ng'oma akugawa ndalama m'misonkhano amazitenga kwa anthu amenewa komanso ndalama zina amabera marefugee. Posachita pompa talandira malipoti kuchokera ku mabanki awiri a dziko lino atisina khutu zokhuza mabanki account a Zikhale ng'oma. That will be a story of another day. Zikhale ng'oma ndi billionaire lero akugawa ma 100,000 kwacha m'misonkhano chifukwa cha ndalama zakuba kuchokera kwa marefugee komanso anthu amba. Zimene zikuchitika ku immigration, zimene zikuchitika ku police, ku prison, akaida kukhala masiku 4 3 osadya, ndalama Zikhale ng'oma akusiya ku mabank account zonsezo tikuzidziwa.
ananda soya, mpendadzuwa, mtedza, chimanga. Kodi katundu sei anapita naye kuti? Chifukwa poyambirira ankatiuza kuti ayi katundu amene timugulitsa ndalama zake zipita kwa account number 1. Zinatheka? Malipoti otsimikizika alipo ona kuti chimanga, mpendadzuwa, mtedza komanso soya amene Zikhale ng'oma ananda kwa refugee anagulitsa ndalamazo nkukasunga kwa personal account amene ndikunenaja. Iniyo tangodzifunsani kunena kuti chaka chatatu mwezi Zikhale ng'oma analibe chilichonse, oleniyo kumpempha 100 kwacha sangakupase. Lero akugawa 100,000 kugawira mwina anthu 10 or 20 pa msonkhano wa ndale. Mugaza kuti ndalama zimene zazitenga kuti nduna zachakwera zachita kusavuka ndalama zakuba mpaka yamba kunyengera akazi makwalamu. Alan Witika anaombedwa mkamwa mpaka kuphedwa chifukwa cha ndalama zakuba. Of course nkhani ya Witikayu ukangolankhula aboma kumaletsa komanso kupyeza. Ndiye timafuna Zikhale ng'oma atiyankhe amene anapha nyamata ameneyo ndi ndani? Akafunsidwa choncho sakunena chilichonse, malo mwake akupyeza anthu amene akunena chilungamo pa nkhani imeneyi, akuwamanga komanso kuwatsegulira milandu yabodza. Ifeyo ngati Amalawi sitinazolowere kuona magazi m'dziko muno. Ndi chifukwa chake tikaona kuti munthu wina akuphedwa timayima poyera ndi kuyankhula. So Zikhale ng'oma, don't threaten us. We are in a democratic system of government. Mbuyomu nyamata wina wake anapanga liki audio ya Martha Chizuma kaya mukuti Anderson Mwakeru. Kodi anamangidwa kapena amangidwa liti? Ndiye lero anthu akupanga liki kunena kuti anduna ndi amene anapha Alan Witika. Apolisi akupyeza koma sanammange kuti uja anapanga liki audio ya Martha Chizuma, Anderson Mwakeru. Ndi chifukwa chani zikukhala choncho?